Azul. Surfet-iyi. Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini n wass n lḥedd, 4 yunyu, juin, 2023, ɣef 9, akka tettwalim, attan 9 u dqiqa, surfut retard cwiya, yettili daymen. Donc, s lferḥ d ameqqran, ad wen-d-qeddmeɣ yiwet n tḥawact isallen ara d-yawin di tama ɣef terbaɛt n la JSK, ara yemlilen nettat akked terbaɛt n Lmuludiya zi ass n ttlata-yakini. Ad d-nawi diɣenni ɣef Lmuludiya n Lezzayer, i d wara temlil, donc, la JSK. Ad d-nawi surtout les performances-ines tineggura d acu-tent. Ad d-nawi, bla ma nettu diɣenni, ɣef terbaɛt n Uqbu. Yella ujdid di tama n Uqbu, ɛla ḥsab kra n les pages Facebook yettabaɛen mliḥ tarbaɛt-akini, même la page officielle, yella-d ujdid akka i nwala, ad t-id-nawi, bien sûr, ma teqqimem-d yid-neɣ, ad as-id-teslem. Uqbel, bien sûr, ad nebdu isallen n la JSK, ad d-nawi awal, xas akka, s lemɣawla kan, ɣef teqbuct Tefriqt, la CAF i tewwi iḍelli l'USMA, xas akken, akken qqaren, xas akken texṣer deg unnar-is, terbeḥ-d deg unnar n dihina, meɛna tessaweḍ tewwi taqbuct-akini, d itri, yiwen yitri i tewwi i tikkelt tamezwarut di Tefriqt. Donc, ad s-nini félicitations, bien sûr, i terbaɛt l'USMA. Neḍmeɛ, u nekkni ar zdat, tirebbuyaɛ nniḍen n tmurt n Lezzayer ad d-awin akka des titres, gar-asent, bien sûr, tarbaɛt n la JSK, i nettraǧu acḥal ayagi tura, ur d-tewwi ara n titre, ama berra, ama daxel. Voilà, donc, d acu i s ara nebdu, ad nuɣal ar terbaɛt n la JSK tamezwarut, ad d-nawi ɣef, mbeɛd imi les U15 wwin taqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer di Ddar Lbayḍa, i d-rebḥen zdat n Lemdeyya, yiwet terbaɛt n Widad Madinat Médéa. Donc, tewwi-d taqbuct-akini. Meɛna, tarbaɛt nniḍen n la JSK tessaweḍ kan à la finale, les U13, malheureusement, xesren di la finale zdat yiwet terbaɛt n Ǧiǧel. Meɛna, déjà, c'est une bonne performance imi ssawḍen les U13 akini, donc, tirebbuyaɛ timecṭaḥ bdant ssufrurent-d, voilà, ad nini kan, déjà, xas ssawḍen à la finale, am wakken rebḥen kra déjà deg umecwar-nsen warrac-akini imecṭaḥ, ad ten-iḥrez Rebbi. Ass-agi, la JSK tewwi-d surtout ɣef la billetterie, d acu ara d-yilin, donc, ass n ttlata. La billetterie, ha-t-a amek i tt-id-tewwi, tenna-d belli ad nzent azal n 16000 les tickets i les gradins, s 40000 i lblaṣa, 600 les tickets di la tribune à siège bleu, tinna i d-yettilin tama tazelmaḍt, la tribune officielle, dinna 70000 i utiki. 150 les tickets, la tribune, les sièges rouges, icba-d Rebbi, d wid yeɛnan la tribune officielle, en quelque sorte, dinna, neɣ d tama-nni talfust, 150 les tickets, donc, s 50000 blaṣa, réservin 1000 les tickets i la galerie Lmuludiya n Lezzayer. Voilà, ad bdun ad znuzuyen les tickets ɣef 8, alamma fukken les tickets di les guichets akken ma llan. Tiwwura n unnar, bac ad kecmen yimferrǧen ad walin, ad fetḥent ɣef 1. Donc les portes A et B ad kecmen les supporters n la JSK, la porte C ad kecmen les supporters n Lmuludya n Lezzayer. Timlilit ad d-tili, akken teẓram neɣ ur teẓrim, ɣef 4 d uzgen deg unnar umenzu n novembre. Akka d-tettwalim diɣen les arbitres i d-txeyyer la commission d'arbitrage, d Ben Cahida, Berrahma, Sohbi akked Bouchenab. Voilà, donc, ayen yeɛnan timlilit akini, sur le plan technique, akked timlilit n la JSK akked Lmuludya n Lezzayer. Uqbel ad nkemmel ad d-nawi ɣef Lmuludya n Lezzayer d acu i tesɛa comme performance, ad d-nesken la photo du jour, d takini anda yeddukel lferḥ gar yimyuraren U15 akked les fans, am nutni d ilemẓiyen, d imeẓyanen, akka d-tettwalim dinna, ferḥen imi i wwin la coupe, bien sûr, d aya i yettaǧǧan tarbaɛt tettaẓ ar zdat, imyuraren diɣen iḥemmlen, ferḥen, ttuqamen, wakini, imi sen-id-fkan la coupe-nni neɣ taxbuct-nni. Dakini tteswira-yakini yettbin-d Ɛacur Cellul, aselway ajdid n la JSK, yesferḥen akka warrac akini imecṭaḥ, comme nouveau président. Donc, voilà, sferḥen-t, c'est une photo diɣen ara ikecmen, ara yeqqimen di l'histoire du club la JSK. Voilà. Tura ad nɛeddi, bien sûr, ɣer temlilit akini n Lmuludya n Lezzayer akked la JSK. D acu, surtout, amek i nettwali, amek ara d-tili temlilit akini tamezwarut, ad d-nini kan Lmuludya n Lezzayer di le classement attan deg umkan wis tlata, waliwet-d ar dakini, le classement attan deg umkan wis tlata s 39 tnuqiḍin deffir n CS Constantine akked CRB. Donc tura, Lmuludya n Lezzayer nettat tekkat amek, u tesɛa un match en retard, tesɛa un match en retard, tezmer ad teqḍeɛ cwiya Qsenṭina. Donc, Lmuludya n Lezzayer, aɣbel-is ilaq ad tfak le podium, ladɣa deg umkan wis sin au moins. Xaṭer, imahat amkan amezwaru yebɛed-as, c'est difficile bac ad qeḍɛen CRB, mais Constantine tezmer ad tɛeddi ar zdat, ar Constantine, bac ad d-tekki di la coupe, donc, la Ligue des Champions. Ma tebɣa ad d-tekki, ma tessaweḍ ad d-tekki di la Ligue des Champions. Voilà. Donc, d wakini d le classement actuel, lweqt ideg tarbaɛt, bien sûr, la JSK, nettat attan ar deffir, akka tettwalim le classement, attan deg umkan wis 13, s 28 tneqqiḍin, deffir-s Magra, 27 tneqqiḍin, Paradou, 25 tneqqiḍin, Celɣum Lɛid attan deg umkan wis 16 s tlata tneqqiḍin kan i texdem deg mi tebda tilɣuɣa, terbaɛt n Celɣum Lɛid, vraiment, tewweḍ dayen, dayen tserreḥ i les armes, akken qqaren akkenni. Donc, voilà, tura, ma tebɣam ad d-nawi ɣef terbaɛt n Muludya n Lezzayer. Muludya n Lezzayer, deg mi d-tella timliliyin akka tuɣalin, donc, turar, acḥal i turar, turar tmanya les matchs, donc, turar tmanya les matchs, mazal tesɛa un match en retard, xaṭer tiyiḍ urarent, comme la JSK, turar tesɛa les matchs, turar la JSK, ur tesɛa aucun match en retard. Lmuludya n Lezzayer tesɛa un match en retard. Donc, Lmuludya n Lezzayer turar tmanya les matchs, texdem tlata les victoires, tlata les victoires, rebɛa les matchs nuls. Ma ur ɣliṭeɣ ara, tura tmanya les matchs, ad ten-id-nawi yiwen yiwen. Ad ten-id-nawi yiwen yiwen, bac ur nɣelleḍ ara. Donc, tamezwarut, lmatch-ines aneggaru, la 24e journée, terbeḥ-it zdat n Xencla. Umbeɛd, timlilit-ines akked l'USMA tettwawexxer. Uqbel aya, turar d CSC ulac ar ulac. Cclef texdem ulac ar ulac yid-s. CRB ulac ar ulac yid-s. Magra terbeḥ Lmuludya n Lezzayer yiwen yiswi ɣer ulac. Terbeḥ diɣenni terbaɛt n Larebɛa, sin yiswiyen ɣer ulac. Texdem match nul nettat d Biskra, u texdem match nul nettat akked la JS Saoura. Donc, imi ara neḥseb akkin acḥal les matchs nuls, yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa les matchs nuls. Xemsa les matchs nuls, u terbeḥ tlata temliliyin. Voilà, xemsa les matchs nuls, niqal nniɣ-d zgelli, rebɛa les matchs nuls. Donc, xemsa les matchs nuls, la phase retour akini, Lmuludya n Lezzayer, l'attaque-ines tewwi-d xemsa les buts. Xemsa les buts, terbeḥ 1-0 neɣ terbeḥ yiwen le match 2-0. Tandis que la défense-ines tencaissi yiwen le but. Donc, bac teẓrem belli imi ara turar la JSK, la défense n Lmuludya n Lezzayer teṣɛeb mliḥ. Xaṭer, voilà, wwin-as-id un but sur huit matchs. Un but sur huit matchs. Wwin-as-id un seul but. Mais l'attaque-ines txuṣ. Txuṣ, tewwi-d ḥaca xemsa les buts sur huit matchs. Voilà. Donc, imi ara twaliḍ les matchs nuls, xemsa les matchs nuls, ad teḍmeɛ ad tawi un match nul dagini, di Tizi Wezzu, neɣ ad tebɣu ad terbeḥ la JSK, donc ur ilaq ara ad tferreṭ di temsalt-akini. Voilà, d acu i bɣiɣ ad as-id-awiɣ ɣef wayen tura i yeɛnan akkagi Lmuludya n Lezzayer. Donc, ad teṣɛeb mliḥ temlilit imi ara d-tili. Tura nuɣal ɣer sujet nniḍen i fi bɣiɣ ad d-awiɣ awal ass-a, axaṭer nehḍer-d abrid iɛeddan anda Karim Ṭaka, aselway n Buxbu, aselway n Buxbu, yeffeɣ-d wawal belli yebɣa ad yedémissionner, axaṭer aṭas iɣeblan i yettrajun, u yexdem ɛla kulli ḥal, imahat yebɣa ad yesteɛfu, neɣ ur neẓri ara exactement, ur d-yenni ara acuɣef, yekteb-d kan, nwala la page personnelle-ines, yekteb-d « je suis démissionnaire ». Hada acu i d-yekteb. Umbeɛd, gar deg wass-nni ar ass-a, yella-d yiwen unejmuɛ n les investisseurs dihna deg Uqbu, ɛla ḥsab yiwet la page iwumi qqaren 100% Olympique Aqbu, tettabaɛ mliḥ, elle est crédible, yeɛni win i tt-ixeddmen, ixeddem lxedma zeddigen. Donc, yenna-d belli yella-d unejmuɛ ɣef wayakini. Donc, ad yili dayen, ad yuɣal diɣenni aṭas n wid ad yili ttaṣlen yid-s bac akkenni ur yettserriḥ ara, ilaq ad yeqqim, axaṭer ḥemmlen-t akkit, yexdem lmeǧhud-is, deg mi d-yerza ɣef uqerruy n l'Olympique n Uqbu, yewwi-d le succès ar wayeḍ, cinq, quatre accessions d'affilée, il faut le faire, hein, voilà. Daya. Donc, d wakini ara d-nini kan dans l'immédiat, Pour le moment, donc, rien pour le moment ur d-yeffiɣ ara plus que ça. Donc, ad yili timsal frant. Pour le moment, nekkni, le public en général, ilaq ad iẓer belli ad yili timsal frant. Nniɣ-awen-id la dernière fois, iɣeblan ara tqabel Aqbu, bien sûr, d tadrimt, il faut de l'argent. Aɣbel wis sin, d déplacement, chaque match ara turar, ad turar di Bgayet. Ur serrḥen ara ad testeqbel tirebbuyaɛ di la Ligue 2 ɣer deg Uqbu. Donc, voilà amek, d acu iɣeblan ara tqabel terbaɛt n Uqbu deg useggas akini, la saison akini i d-iteddun. Acu nniḍen, acu nniḍen, ayen d-yeffɣen ass-akini, iḍelli lḥaqiqa, yella-d akken un live de les supporters n Uqbu di tmura n berra, di Fransa principalement, i yuqmen, i xedmen une association, xedmen yiwet n tiddukli, semman-as, akka i tettwalim dagini, Association Diaspora Olympique Aqbu. Akka i semman, xedmen-d un live iḍelli, anda i d-sfehmen amek ara tleḥḥu l'association akini, tiddukla akini, neɣ tiddukli Diaspora Olympique Aqbu, amek ara d-ikkin, wara d-ikkin, sfehmen-d kullec, anda déjà bdan, lancin une opération bac ad jemɛen idrimen déjà i l'association, umbeɛd ar zdat, imahat ad jemɛen idrimen diɣenni i terbaɛt aki l'Olympique n Uqbu. Ɛla ḥsab, amek i s-qqaren, le live akini, il a été partagé sur la page officielle n Uqbu, akka tettwalim, Olympique Aqbu, partagin-d le live akini, lmeɛna-s, imi ara twaliḍ akkagi, bien sûr, le partage-nni sur la page officielle n l'Olympique n Uqbu, lmeɛna-s, tarbaɛt n l'Olympique n Uqbu teqbel s truḍa la création n l'association akini, dihina di tmura n berra, di Fransa principalement. Bien sûr, ar zdat ad tettuci imekwan nniḍen. D acu kan, ilaq, il faut, ilaq ad ruḥen s leɛqel, xaṭer mulac, bac ur sen-ḍerrun ara akken teḍra des expériences uqbel, ilaq ad concentrer surtout ɣef terbaɛt. Bon, ɛla kulli ḥal, ur bɣiɣ ara ad d-fkeɣ des conseils, ad ten-iɛin Rebbi. D acu ara d-iniɣ? Ad d-iniɣ kan ad ten-iɛin Rebbi. D lɛali ma xedmen, ilaq ad xedmen lxedma tazedgant, la transparence, la transparence, attention sur Internet, sur les réseaux de net, c'est la transparence. Surtout ayen yeɛnan idrimen, ad d-iniɣ kan la meilleure transparence, llan kra xeddmen, amek i s-qqaren, collecte de fonds, neɣ kac ḥaǧa, sur des plateformes anda ur d-ttbin ara mliḥ. I lweqt-igi, llant des plateformes, wi kecmen yezmer ad iẓer ma kecmen-d yidrimen neɣ ur d-kcimen ara. Voilà, donc c'est très important, la transparence, pour éviter wa ad icekk deg wa neɣ deg winnat, s leḥder, xedmet lxedma s leḥder, d lɛali, aider tarbaɛt-nwen, ad tɛawnem tarbaɛt-nwen, d ayen n lɛali. Tzemrem ad terzum la page soit Olympique Uqbu, Olympique Aqbu, neɣ ar la page Association Diaspora Olympique Aqbu. Dinna ad twalim le live akini idumen azal n ssaɛa d uzgen, qrib, quelques secondes, ssaɛa d uzgen, anda yella-d uderdec akk ɣef tlufa, anda ad teslem akkit d acu-tt l'association akini, ma tzemrem ad d-tekkim, ma tebɣam ad tɛiwnem l'association akini. Donc, ttaṣlem yid-sen. Nekkni nceyyeɛ-asen un message, nenna-yasen ma tebɣam, pour plus d'audience i wayen d-tennam di live akini, ma tebɣam ad d-nawi, amek i s-qqaren, les voix sonores-nni kan, le sonore, meḥsub am ṛṛadyu kan, ad d-nesɛeddi ayen i d-tennam di live akini, ad t-id-npartaji di la chaîne-nneɣ. Wid ur ssinen ara les pages-nsen, ur ssinen ara, ur slan ara s le live akini, qui est intéressant, ad t-id-slen imahat ɣer la chaîne-nneɣ. Nettraǧu ad d-rren, ma rran-d awal ɣef wayakini, ma qeblen ayakini, ad wen-d-nesɛeddi les voix sonores n wayen d-yeḍran di le live akini, ad wen-t-id-nawi, ad wen-t-id-npartaji, teẓrem d acu-tt l'association akini, donc, amek i s-qqaren, association Diaspora Olympique Aqbu. Voilà. Donc, d aya kan ara wen-d-iniɣ, donc, voilà, ttwaliɣ dagi une information, c'est un appel i xedmen dagini di la page 100% Olympique Aqbu, anda ṭṭalaben, gren tiɣri akked les investisseurs bac ad ɛiwnen le club akini ad yaẓ ar zdat, pourquoi pas, ad yali ncallah d rwaḥic amenzu deg useggas i d-iteddun, ma kemmlen akka, axaṭer sɛan une bonne équipe, elle est capable, ma tkemmel akka, ad tt-renforcer cwiya s kra les bons joueurs, anda tezmer imahat ad d-tali ɣer zdat. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Uqbel aya, ad xeẓreɣ kan les messages-agi d-yettawḍen dihna, walaɣ Saɛid i d-ixedmen un message, tanemmirt-ik a Saɛid. Voilà, Adam Lounis diɣenni, lɛeslama-nwen, tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Balak une petite, kan une petite précision, yezmer lḥal, c'est pas, mazal j'ai pas pris la décision définitive, yezmer lḥal à partir uzekka ad nxeddem l'émission akini ɣef 8 n yiḍ, mačči ɣef 9. Ad tt-id-nqerreb kra ɣef 8 n yiḍ ara nbeddu l'émission akini-nneɣ, ma yebɣa Rebbi, azekka, ruḥet-d ɣef 8, ma nxedm-itt-id, ça veut dire, ad nwali, on va essayer, ma yella ça nous arrange akkenni à 20 heures, ad tt-id-nebdu à 20 heures, neɣ yezmer lḥal ad tt-id-nṣubb alamma d 7 n tmeddit, anda ad d-ntawi isallen ineggura ɣef 7 neɣ ɣef 8 d asawen, au lieu de 9, 9 un peu, c'est vrai, iḍul, ula d nekki bdiɣ ttḥussuɣ belli iḍul lḥal ɣef 9, bdiɣ ɛegguɣ ula d nekkini. Voilà, d waki kan a wen-id-iniɣ, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.